Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъдабон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Ацы цыппӕрӕм майы Гуырдзыстоны хицауад Евроцӕдисы цӕстдарджыты уылты фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фӕдыл нӕ президенты хӕсбарджын минӕварӕн фехъусын кодта, куыд фӕндзӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм майы нӕ паддзахадон арӕнмӕ хӕстӕг Цхинвалы районы Адвистауы хъӕуы уӕлмӕрдмӕ ӕввахс ацы хъӕуы раздӕры цӕрджытӕ фӕнд кӕнынц дины бӕрӕгбон банысан кӕнын. Уыцы бон Республикӕ Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад официалон Тбилисы ӕмӕ Евроцӕдисы цӕстдарджытӕн фехъусын кодта, куыд нӕ республикӕйы хицауады ӕвварстӕй Гуырдзыстоны чырыстон аргъуан ӕмӕ йӕ цӕрджытӕн ахӕм мадзӕлттӕ уадзын ӕмӕ паддзахадон арӕныл ахизыны режим фехалыны бар нӕй. Ӕввахс бонты нӕ республикӕйы дӕр Стыр Уӕлахизы бон кӕй нысан кӕндзыстӕм, уымӕ гӕсгӕ фӕтк ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн развӕлгъау саразгӕ пъланмӕ гӕсгӕ абон фӕндзӕм майӕ паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕ фӕтыхджындӕр кодта арӕны хъахъхъӕнынад. Ӕвдӕм майы изӕры сахатӕй дӕсӕм майӕ райсомы дӕс сахатмӕ та ӕхгӕд уыдысты Гуырдзыстонимӕ арӕныл ахизӕн пункттӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Скад кодтой, хӕсты быдыры хъӕбатырӕй чи тох кодта, уыдонӕн. Ӕрымысыдысты нӕ адӕмы удуӕлдай тох хӕдбардзинад ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл дӕр. Уӕлахизы бӕрӕгбоны цытӕн фӕцӕфуӕвджыты фонды уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Иннӕ уазджытимӕ ардӕм хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Стыр Уӕлахизы ӕвдӕртӕ дзы сӕххӕстытӕн нӕ республикӕйы хӕсты фӕцӕфӕвджыты фонды уыдис тымбыл фынг. Хъарм ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарынады уавӕры йӕ хайадисджытӕ дзырдтой фронты, стӕй фӕсчъылдым советон адӕмы, уыимӕ ирон адӕмы хъӕбатырдзинады тыххӕй дӕр. Рымысыдысты фӕстаг дыууын азы цаутӕ дӕр. Нӕ адӕмы удуӕлдай тох хӕдбардзинад ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл. Уӕлахиздзинад зын хъуыддӕгтӕй вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр фашисттӕн йӕ хъӕдгӕмттӕ никуы ферох фӕмбӕлдӕнс. Уӕлахиздзинады мидӕг афтӕ куы загътат, мӕнӕ Иры нӕ хъӕбултӕ мӕ хъӕбулы хъӕбулты хъомыл кӕнджыстӕм, уӕд та уын нӕуӕгӕй уӕ хъӕдгӕмттӕ нӕ Гуырдзыстон агрессортӕ фӕнӕуӕг кодтой. Нӕ уын дӕттынц рох кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр Ирыстон рӕстдзинадӕй хӕдбардзинад райста. Рӕстдзинад алыхатт дӕр уӕлахизимӕ байдам ӕмӕ тынг ӕхсызгон у. Алыхатт дӕр рӕстӕг ссарут, ӕрбацӕут нӕм. Мӕнӕ нӕ фарсмӕ абадут, тынг нӕ фӕндын байдал байхъусӕм, уымӕн ӕмӕ мах сымахӕй исӕм стыр цӕвиттойнӕгтӕ. Цал азы уӕхскӕй-уӕхскмӕ стут, ма мах дӕр архайджыстӕм афтӕ, цӕмӕй сӕ хӕдбардзинады хъӕбултӕ сты, уыдон дӕр уӕхскӕй-уӕхскмӕ лӕууой мӕ сӕркъулӕй макуы лӕууой, мӕ макуы фӕфӕсмон кӕной сӕ уӕлахиздзинадыл. Фыдыбӕстон Стыр хӕсты темӕйыл тымбыл фынджы хайадисджытӕ цадӕггай рахӕсдзысты сӕрибардзинады сӕрвӕлтау нӕ адӕмы равдисгӕ хъӕбатырдзинадмӕ ӕмӕ сӕ рухс нӕмттӕ рымысыдысты Фыдыбӕстӕйы сӕрыл тохгӕнджытӕн. Мы уже живем в свободной, признанной, независимой республике. Если бы не было вас, не уыдаид Ирыстон. Если бы не было вот этих ребят, Ирыстон нӕ уыдаид. Мӕ уданвонд фӕлӕд. Мӕнӕ не ппӕт дӕр, оце джигит лӕппутӕ, фидар лӕппутӕ нӕ уыд. Сымах куыннӕ уыдаиккат? Афтӕ зӕгъӕм, мах куыннӕ уыдаиккам, мӕнӕ ам чи бады, уыдон се ппӕт дӕр. Вот. Уӕд абон, мӕнӕ куыд загъта Мадинӕ, афтӕ Ирыстон нӕ уайд. Фӕлӕ уыдысты афтӕ. Номгай сӕ куы фӕдзурӕм афтӕ, уӕд бирӕ сты. Нӕ адӕмы хъуыдыйы ӕнустӕм баззайдзысты Стыр Уӕлахизы сӕрыл чи тох кодта, уыдон рухс нӕмттӕ. Ӕмӕ кӕд абон не хсӕн уыцы хӕсты хъӕдисджытӕй баззад ӕрмӕстдӕр нымад адӕймӕгтӕ, уӕддӕр сӕ хъӕбатырдзинад рухы нӕу. Кӕронбӕттӕны изӕры хъӕдисджытӕм фонды номӕй радтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Гӕззаты Еленӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъдабон. Ничи ферох, ницы ферох. Ӕрыввахс кӕны Уӕлахизы бӕрӕгбон ӕмӕ йӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынц нӕ республикӕйы алы къуымты дӕр. Уымӕн ӕмӕ егъау у ирон адӕмы хайбавӕрд дӕр ацы бонмӕ. Знауыры район бӕрӕгбонмӕ куыд цӕттӕ у, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алюнӕ. Зӕххыл цы стырдӕр тох ӕрцыд, иуым ирон туг дӕр ныккалд. Куыд Ирыстоны алы къуымтӕй, афтӕ Знауыры районӕй дӕр хӕсты быдырмӕ фӕцыд бирӕ ӕвзонг фӕсивӕд. Ӕрмӕст уагъта Нали, Саожура ӕмӕ Гӕдыджыны хъӕутӕй. Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты хайад райста 100 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕн сӕ фылдӕр нал рыздӕхтысты, фӕмардысты знаджы нӕмыгӕй. Ӕдӕппӕт Знауыры районӕй Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты быдырмӕ чи фӕцыд, уыдон нымӕц у 2300 адӕймагӕй фылдӕр. Хъыгагӕн, ӕвзонг цардбӕллон фӕсивӕдӕн сӕ фылдӕр хай нал рыздӕхтысты тохы быдырӕй. Советон адӕмы къухы уӕлахиз бафтыд стыр уӕззауӕй, ӕмӕ уым ис ирон фӕсивӕды, уыимӕ Знауыры районӕй хӕстмӕ чи фӕцыд, ӕмӕ фӕллойгӕнджыты фыдӕбон дӕр. Уымӕ гӕсгӕ абоны фӕлтӕр йӕ хӕсыл нымайы, цӕмӕй рохы ма уой, фронтмӕ чи ацыд ӕмӕ стыр хъӕбатырдзинад чи равдыста, ӕмӕ цард чи рауӕлдай кодта нӕ абоны рухс фидӕнӕн, уыдоны рухс нӕмттӕ арын ӕмӕ сӕ ма рох кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ Знауыры районы къухдариуӕгад ӕмӕ цӕрджытӕ ӕрвылаз дӕр Стыр Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ бафснайынц ӕмӕ барӕсугъд кӕнынц зынгхуыст хъайтарты цыртытӕ. Когда началась Великая Отечественная война, то повально были отправлены на фронт многие, в том числе даже выпускники. Сейчас возле нашей школы посажены деревья, когда они заканчивали школу, они их посадили, посажены их руками. Это уже, можно сказать, вековые липы, оставшиеся после них. Это наследие, которое мы охраняем. Большая часть осталась, конечно, на фронтах войны, и мы чтим их память, мы стараемся быть достойными их памяти и выражаем огромную благодарность Засееву Ростому Герсановичу за то, что он именно внес очень большой вклад в создание этого мемориала. И, естественно, все наши мероприятия, особенно перед 9 мая, мы проводим здесь. И когда мы говорим памяти павших будем достойны, или будьте достойны, мы, естественно, равняемся не только мы, старшее поколение, но и стараемся, чтобы молодое поколение тоже соответствовало этому. Стыр Уӕлахизы бӕрӕгбоны хӕдразмӕ цины ӕнкъарӕнтимӕ нӕ исӕн къордӕн скъоладзаутӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. День Победы отмечает вся страна, надевает наши деды боевые ордена. Их с утра зовет дорога на торжественный парад. И задумчиво с порога следом им бабушки глядят. Победа далась нелегко, и песня летит высоко. Мы песней о победе всем напомним, кто грудью страну защищал, кто жизнь за победу отдал. Минутой молчания их вспомним. Храбрость воины на фронте проявляли, отступать врага все время заставляли, свою родину, детей, жен и матерей до последней капли крови защищали. Спать легли однажды и дети, окна все затемнены, а проснулись на рассвете, в окнах свет и нет войны. Не забудем тех героев, что в земле лежат сырой, жизнь отдав на поле боя за народ, за нас с тобой. Знауыры районӕй хӕсты быдырмӕ чи фӕцыд ӕмӕ ма дзы сӕрӕгасӕй чи рыздӕхт, уыдонӕй сӕ иу уыд Зассеты Георги. Уый фронтӕй куы ӕрцыд, уӕд куыста Ожурайы хъӕуы ахуыргӕнӕгӕй. Йе мхъӕуккӕгтӕ йӕ бирӕ уарзтой. Уый ӕрмӕст хорз ахуыргӕнӕг нӕ уыд, фӕлӕ йын дзӕвгар бонты саразын йӕ хъӕуы размӕцыдӕн. Уый тыххӕй арӕзт ӕрцыд хъӕуы сӕйраг фӕндаг. Иумиагӕй Знауыры районы хъӕуты ӕвӕрд ӕрцыд Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты чи бабын, уыдон рухс ном арынӕн фараст цырты. Сиукъаты хъӕуӕй тугкалӕн хӕсты амӕттӕгтӕ чи баисты, уыдонӕн 1984 азы ацы хъӕуы арӕзт ӕрцыд цырт. Хӕст чи рамбылдта ӕмӕ хӕсты тыххӕй сӕ сӕр чи радтой, Знауыры районы сты фараст памятникы. Уыдонӕй Уахтанайон сӕттӕ у, Мугутон сӕттӕ у, Ауневон сӕттӕ у, Велитон машиндарӕ. Иннӕтӕ та мӕнӕ стӕм абоны боны мидӕг. Сиукъаты хъӕумӕ мӕнӕ сцӕттӕ кодтам. Ремонт кӕнынӕн мӕ а дыууӕ боны фӕуыдзыстӕм ремонт. Хъӕуӕн сӕхсӕрӕбон бирӕ уӕд, хъӕуы сӕхӕдӕг архайынчмӕ, нӕвидӕрӕй хъӕу сарӕзта, сӕ тыхтӕмӕ. Абоны бон мӕнӕ материал сластам, мӕ сӕ хъӕу райдайдзысты. Мӕ сӕ дыууӕ бонмӕ фӕуыдзысты ремонт кӕнын. Хъыгагӕн, уыдонӕн сӕ фылдӕр норздӕхт. Уыдонӕй дӕр абон мӕнӕн ис йӕ сӕрыл бирӕ Пеппиты Владимир. Южный Осетия депутатӕй авд герой сты. Герой Советского Союза уыдоны нымӕцы мидӕг мах Знауыр районӕй дӕр Схуырбаты Иван Давиты фырт. Фсад ӕрсидтысты 36 годы, нӕ баззадис 43 годмӕ. Уыдис командир взвода. Нӕ йӕ дусы рӕстӕджы тыхстыдысты Днепры форсировать кодтой. Нӕ уыди командир взвода ӕмӕ йе взводимӕ ахизынтӕ кодта уыцы фарс Днепры. Нӕ бацахстой бынат. Йӕ бон дыууӕ бон бас йӕ бон йӕ уромын. Рацӕудзӕн ноджыдӕр бирӕ рӕстӕг, фӕлтӕр ивдзӕн фӕлтӕры. Фӕлӕ нӕ адӕмӕй никуы уыдзӕн рохы, сабыр арвы бын кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыцы хъӕбатыр адӕмы рухс нӕмттӕ ничи ферох, ницы ферох. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветерантӕй ма Дзауы районы баззад ӕрмӕст дыууӕ ветераны. Уыдон сты Магкоты Соня ӕмӕ Деканоидзе Павел. Уыдонӕн фарастӕм бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта ӕмӕ сын Уӕрӕсейы президенты номӕй зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ бакодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады минӕвӕрттӕ. Афтӕ ма ветерантӕм лӕвӕрттимӕ фӕуазӕг сты Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Магкоты Уырызмӕг, районы Уӕрӕсейы арӕнхъахъхъӕнджыты минӕвӕрттӕ ӕмӕ ветеранты советы хистӕр Санахъоты Валерий. Махӕй алчидӕр хъуамӕ йӕ зӕрдыл дара Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты быдыры чи фӕмард, стӕй ма сӕрӕгас чи баззад, уыцы ветеранты, банысан кодтой ацы миссийы хайадисджытӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Сӕ аивадӕй ӕрӕмбырдуӕвджытӕм балӕвар кодтой цины ӕнкъарӕнтӕ. Сывӕллӕтты кафты ансамбль «Ирон хайад» райста ӕхсӕнадӕмон фестивалы ӕмӕ равдыста ирон аивады бӕрзонд ӕмвӕзад. Ӕппӕт хореографион коллективты архайдӕн дӕр аргъ кодтой ацы фӕдыздӕхӕны дӕсны ӕмӕ разагондӕр хореографтӕ. Синтезты тыххӕй ансамблы къухдариуӕггӕнӕгӕн раарфӕ кодта науӕдзхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Цхинвалы администрацийы цур сывӕллӕтты кафты ансамбль «Ирон» ссис сывӕллӕтты хореографион коллективты ӕхсӕнадӕмон фестиваль «Хӕлардзинады кафты уӕлахиздзау», кӕцы уагъд цыд Цӕгат Ирыстоны. Коллектив фестивалы йӕхи равдыста тынг хорз. Ӕвзонг кафджытӕ сӕххӕст кодтой дыууӕ кафты – симд ӕмӕ чызджыты кафт. Конкурс дӕр ӕмӕ гала-концерт дӕр уагъд ӕрцыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ кафты коллективты архайдӕн кӕй аргъ кодтой нырыккон дӕсны хореографизонджытӕ Стыр театры Станиславский ӕмӕ Немирович, Данченкойы номыл музыкалон театры артисттӕ, Славяйнаг культурӕйы паддзахадон академийы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны раззагон хореографтӕ-ахуыргӕнджытӕ. Мах хуынд ӕрцыдыстӕм Цӕгат Ирыстонмӕ фестиваль кафты дунемӕ. Сран райстой хайад тынг бирӕ ансамбльтӕ. Куыд Чечняйӕ, афтӕ Ингушетия ӕмӕ ма ноджы Цӕгат Ирыстоны йӕхи ансамбльтӕй. Тынг хорз фестиваль у, нымонӕг фестиваль у, фӕлӕ уӕддӕр махӕн нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ацы организаци. Райстам фыццаг бынат. Мӕ нын тынг ӕхсызгон у. Фестивалы хайад райсынмӕ ансамбль фӕхуыдтой йӕ организатортӕ. Цхинвалы администрацийы цур культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Тасойты Игорь нын куыд загъта, афтӕмӕй нӕ делегацийӕ дарддӕр фестивалы хайад райстой Цӕгат Кавказы регионты ӕмӕ Фӕскавказаг ӕвзонг кафджытӕ дӕр. Ансамбль выступил очень достойно, очень красиво. Заняли первое место. Мне очень приятно, что у нас растет такая достойная молодежь, такая талантливая молодежь. Это действительно очень приятно, что у нас в нашей стране, в Южной Осетии, есть подрастающее хорошее поколение. Я хочу выразить огромную благодарность главе администрации нашего города Алану Григорьевичу Кочеву за то, что он принял очень доброе участие в организации этой поездки. Ансамбль «Ирон» ма раздӕр дӕр ссис ацы ӕмӕ ӕндӕр фестивальты уӕлахиздзау. Мӕ та ныр дӕр сфӕлхатт кодта йӕ ӕнтыст. Коллектив аивадон къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Дианӕ йӕ хъомылгӕнинӕгты бацӕттӕ кӕныныл хардз кӕны бирӕ рӕстӕг ӕмӕ тых, ӕмӕ сын уымӕ гӕсгӕ вӕййы хорз ӕнтыст. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд «Абон». Ацы бонты Мӕскуыйы уагъд цыдис ӕппӕтдунеон конкурс Music Parking. Ацы конкурс «Фабрика звезд» ӕмӕ «Голос»-ы фӕстӕ у ӕртыккаг. Мадзалы нӕ республикӕйы хайад райста Цхинвалы дыккаг скъолайы ахуырдзау Зассеты Сослан. Уый аив сӕххӕст кодта зарӕг «Дӕ уаты рудзынг». Жюрийы уӕнгты зӕрдӕмӕ фӕцыдис ирон лӕппуйы арӕхстдзинад ӕмӕ йӕ фӕхуыдтой конкурсы ӕртыккаг турмӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ мадзалы хайад кӕй истой дӕс азӕй фӕндзай азы кӕуыл цӕуы ӕмӕ аивад чи уарзы, уыдон. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Зассеты Сослан ӕм фӕуӕлахиз ӕнцон хъуыддаг нӕ уыдис. Проводило мероприятие правительство Москвы. Попали мы на второй тур этого конкурса. Первый тур был дистанционный. Мы отправили видеозаписи на этот конкурс. И через 2 недели пришел ответ положительный. И мы с этим вопросом обратились в Министерство культуры к Жанне Виссарионовне. Вот благодаря ей и состоялась эта поездка. Что участие во втором туре уже для нас был громадным успехом, потому что пробиться на такие конкурсы очень тяжело. Выступающие были очень-очень высокого класса, так и жюри тоже было высокого класса. Поэтому мы старались изо всех сил. Но что мы выиграли, это единственный участник, который получил диплом от Music Parking и был приглашен на третий тур на следующий год. 9 майы Уӕлахизы бон кӕй нысан кӕндзыстӕм, стӕй бӕрӕгбонтӕ ӕмӕ зӕрдылдаринаг бонты къӕлиндармӕ гӕсгӕ 9 май ӕртыццӕджы уыдзӕни сулӕфты бон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыд турнир комплексон ӕмбуархӕстӕй. Спортсментӕ уыдысты хорз цӕттӕ ӕмӕ сӕ тохтӕ цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодтой спортуарзджытӕм. Сӕ архайдӕн сын аргъгӕнӕг уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Цхинвалы уагъд ӕрцыд Гуырдзыстоны агрессийы ныхмӕ тохтӕ нӕ республикӕйы тыхон структурӕты кусджытӕ чи фӕмард, уыдон рухс номыл дунеон турнир комплексон ӕмбуархӕстӕй. Турнир официалонӕй байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдӕвджытӕ иу ӕмырӕй алӕугӕ ссардтой зынгхуыст хъайтарты рухс нӕмттӕ. Ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Ирон хъайтардзинад, ирон лӕгдзинад алыхатт дӕр йӕ ном уыдис бӕрзонд ӕмӕ ирон лӕппутӕ тох кӕнын чи архайынц, уыдонӕн та сӕ ном у дӕрдтыл хъуыст. Абон мӕнӕ Стыр Фыдыбӕстӕйоны Уӕлахизон агъоммӕ, праздник агъоммӕ, бӕрӕгбон агъоммӕ сӕвын кӕсы ерыстӕ исыч хайад нӕхи Хуссар Ирыстоны структурӕтӕ. Ӕмӕ исы хайад абон Ирыстонӕн сабырачи кӕнӕм хӕвсы базар. Я очень благодарю всем тем, кто организовал этот турнир. Благодарю тем, которые, командам, которые сегодня будут участвовать. И благодарю непосредственно 4-й военной базе, которая сегодня является гарантом безопасности Республики Южная Осетия. Ерыстӕ стыр цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодтой спортуарзджытӕм. Зал йемыдзаг уыд адӕмӕй ӕмӕ бакастысты бирӕ цымыдисон тохтӕм. Комплексон ӕмбуархӕсты федерацийы президент Телеты Сослан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ацы турниры уадздзысты нырӕй фӕстӕмӕ дӕр. Мы будем стараться в меру наших скромных сил, чтобы турнир был у нас регулярным, ежегодным, и чтобы там отбирались самые сильные бойцы, которые потом будут уже выезжать и представлять нашу республику и в России, и в других регионах. Вот здесь Пухаев выступал, он серебряный призер Кубка ОДКБ. Вот сейчас в тяже выступать будет Джабиев, он двухкратный серебряный призер. Судья у нас Дола первый серебряный призер Кубка ОДКБ. Так что таких международных кубковых турниров они призовые места занимали. Есть третье место, вот Джиджи, Пухаев Георгий, он третье место на Кубке ОДКБ. Так что бойцы хорошие. И хочу особо отметить Джабиева Шамиля. В позапрошлом году он из-за ошибок судей фактически занял, мог бы занять первое место, но остался на третьем, на Кубке ОДКБ. Сейчас он выступает прекрасно, вот в финале будет. Комплексон ӕмбуархӕсты спортӕй нӕ республикӕйы архайын райдыдтой ӕрӕджы. Цалдӕр хатты нӕ минӕвӕрттӕ хайад райстой ӕрвылаз уагъдцӕуӕг коллективон ӕдасдзинады фӕдыл бадзырды организацийы турниры. Уым хорз фӕлтӕрдзинад райсыны фӕстӕ не спортсментӕ ныр архайдтой куыд тӕрхонгӕнджытӕ, афтӕ. Ӕгӕнӕй соревновани дзӕбӕх уровеныл, мӕнӕ кӕцы лӕгмӕ сӕ функциональный подготовка у тынг дзӕбӕх. Ӕмӕ сӕ уровень подготовки дӕр тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕ зӕгъӕн афтӕ, ис лӕппутӕ, кӕдон международный уровеныл дӕр сӕ бон у сӕхи равдисой дзӕбӕх. Ударный техникӕ ӕххӕст сты. Борцовский техникӕ дӕр ой, фӕлӕ мӕн фылдӕр фӕндыд афтӕ, цӕмӕй федтон техника болевых приемов. Ма ави гыццыл хуыздӕр сухомӕ подтянутый сӕхи ӕххуыс нӕу, лӕппутӕ сӕ зонынц, ӕви ӕз техникӕ архайынц, ударный техникӕ ӕмӕ борцовский техникӕ. Турниры уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй ӕмӕ кады грамотатӕй. Хуриты Батрадз, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Фараст сызгъӕрин ӕмӕ ӕртӕ та ӕвзист майданы. Дзӕуджыхъӕуы уагъдцӕуӕг ерысты аивадон гимнастикӕйы хайад райстой не взонг спортсменкӕтӕ дӕр ӕмӕ сын уыд хорз ӕнтыст. Уыдон радон уӕлахизимӕ ӕрцыдысты нӕ республикӕмӕ ӕмӕ ныр та сӕхи цӕттӕ кӕндзысты Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг ӕрвылазон фестиваль Алинамӕ. Ӕвзонг гимнасткӕтӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта науӕдзхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Спорткомплекс Олимп-ы аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы хъомылгӕнинӕгтӕ дыууын ӕхсӕзӕм дыууынӕстӕм апрелмӕ хайад райстой Дзӕуджыхъӕуы уагъдцӕуӕг аивадон гимнастикӕйы турнир Грация-йы. Турнир ма кодтой 12 хайадисӕджы ӕмӕ уыдон се ппӕт дӕр равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхтысты фараст сыгъзӕрин ӕмӕ ӕртӕ ӕвзист майданимӕ. Ӕвзонг гимнасттӕ Кокойты Диана ӕмӕ Плиты Виктория нӕ исӕнгордӕн радзырдтой, зӕгъгӕ, кӕд тыхстысты, уӕддӕр архайдтой, цӕмӕй сӕхи равдисой хорз ӕмӕ та радон уӕлахиз ӕрхӕссой сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. На этих соревнованиях мы уже третий раз, по-моему. Мы тут, там уже привыкли. Там не настолько высокий потолок, как здесь, но мы там уже привыкшие, хорошо выступили. Когда мы выступали, у нас был страх, но мы преодолели свои страхи и выступили хорошо. У нас были довольно сильные соперники там, но мы все равно лучше выступили. Мы будем дальше продолжать нашу работу, чтобы добиваться еще более хороших результатов. И мы покажем, что мы можем больше. И когда вот мы там выступали, тогда было страшно, когда было награждение. Обычно, когда выступаешь, тогда ты не ожидаешь, ты не знаешь, как ты, ну, выступила. Потому что, ну, понятно, что ты, например, у тебя предмет упал или не упал. Тогда понятно, как, ты, как человек выступает. Но когда бывает награждение, тогда бывает как-то страшно. Ты не знаешь, какое место ты займешь. Гимнасткӕты хсӕн уыд ахӕмтӕ, кӕцытӕ фыццаг хатт хайад райстой нӕ республикӕйӕн ӕддейӕ цӕуӕг ерысты. Нӕ республикӕйы аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы президент Цыхуырбаты Зема уӕлдай ӕхсызгонӕй банысан кодта, ацы ерыстӕм сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ кӕй бацӕттӕ кодтой ӕвзонг тренертӕ Бестауты Заринӕ ӕмӕ Зӕгъойты Заринӕ дӕр. Наши дети выглядели очень достойно, и наши композиции были одни из лучших. Мне это было очень приятно. Вот. Хореографом у нас у всех работает, ну, у нас система такая, у нас есть хореограф, это Тедаева Зарина Казбековна. Огромное ей спасибо за ее труд тоже, потому что, ну, вот такой хороший у нас коллектив, который работает в художественной гимнастике. Ныр та нӕ спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг ӕрвылазон фестиваль Алина, кӕцы организаци кӕны аивадон гимнастикӕйы къабазы сгуыхт спортсменкӕ Алина Кабаева. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Стыр уӕлахизыл ӕвдай ӕртӕ азы сӕххӕсты цытӕн Цхинвалы районы администрацийы фӕсивӕд ӕмӕ спорты хъуыддӕгты фӕдыл хайады хъӕппӕрисӕй районы скъолаты хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгты хсӕн уагъд ӕрцыд турнир стъолы теннисӕй. Турниры хайад райстой Дменисы, Хелцуа, Сатихъар, Къостайыхъӕуы, Зары ӕмӕ Цхинвалы скъола-интернатты ахуырдзаутӕ. Ерысты фыццаг бынат бацахста Дменисы командӕ, дыккаг Къостайыхъӕуы ӕмӕ ӕртыккаг бынат та Сатихъары астӕуккаг скъола. Хорзӕхджын ӕрцыдысты медӕлттӕй, грамотатӕй ӕмӕ сын ноджы лӕвӕрд ӕрцыдис призтӕ дӕр. Алкӕцы командӕйӕн дӕр, ӕхсӕзӕн дӕр. Не только ӕртӕ командӕ, фӕлӕ ӕхсӕз командӕйӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыдис призтӕ, ракеткӕтӕ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын сӕ ахуыргӕнджытӕн, ахӕм рӕстӕг кӕй ссардтой, сывӕллӕтты джах кӕй бацӕттӕ кодтой, ӕмӕ сӕ кӕй ӕркодтой ацы рӕсугъд ерыстӕм. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕхсӕзӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕв 11 градусы, ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын цыппар ӕхсӕв 16 градусы, ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр чысыл къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын дыууӕ ӕхсӕвы 14 градусы, Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст чысыл къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕртӕ ӕхсӕв 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕртӕ ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Ӕз уын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Сымах та бакӕсут Уӕлахизы бонмӕ не мбӕстӕгты хъайтардзинады тыххӕй Лохты Джамбулаты бацӕттӕгонд ӕрмӕгмӕ.